gars. Un, deux, trois. Ouais. Il est peut-être parti dans là où il y a des... Oh. Ça, il y en a qui en avaient encore. à droite aussi. Je vais essayer de contourner. Tu passes. Continue le bras. Ça va. 1, 2, 3, 4, 5. Ah ouais. Ok. C'est bon. Qui est médic? Médic. Attends, c'est avec vous là. Attends. Les gars, à droite, je vais passer à gauche. Coup, vas-y, tire. Il est pas tout seul, il en reste un. Il en reste un. Contact arrière. « 40 » Camo! Contact à droite. Je te laisse avec le mec là-bas, on va protéger au J'ai eu. C'est bon. Traité. C'est bon. Merci. C'est bon. Go. Ah non, c'était chaud. 3, 10, 11, 15, 16, 17, 18, 19, 20. C'est ça? 21, Vas-y, passe. 23, Oh non. Grenade! Il est sorti? Merci. Ça va être chaud. Civil? Pas civil. out. 2.
Qu'est-ce qui se passe? Hein? Mec, je t'ai eu. Je t'ai eu. Out. Je t'ai pas touché? Bah alors? Hein? Ah ok, je comprends pas pourquoi tu fais ça. Parce que du coup je me fais sortir bêtement quoi. Ah bien. Laisse-le en jeu, c'est moi qui mets dans le... Non, tranquille, c'est pas grave, t'inquiète. Pourquoi? De toute façon j'étais mort, t'as eu le nombre de oxygène. Moi je pensais que je voulais passer en haut. Tu sais pourquoi? Moi je l'ai vu recharger. Du coup j'ai dit c'est bon, comme il recharge, je peux y aller quoi. Ouais, normal. Je l'épaule au coin, il m'en met une dans la main. Je suis resté épaulé. Ah, d'accord, ok. Ah, je m'en souvenais, je l'ai vu, il était comme ça, je fais. C'est pour ça que j'ai pas percuté moi. C'est pour ça que j'ai pas percuté. Non mais vas-y. Out. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 15. Tu nous avais passé là, c'est ça? Je m'en doutais. J'arrivais trop tard. Au fond, non. Quarante. Civil. Civil partout. Civil partout. Vous avez vraiment tout le monde. C'est bon, il est là. De quoi? Derrière ta porte. Contact. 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 Ils sont là les deux amoureux. Un coup de passe. Ça c'est la dernière. Quelle porte? Droite. Ouais, c'est bon, j'ai vu. Et je te coupe. Droite, à droite. Ah ouais, un. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Médic! Putain, pardon. Médic!
Regarde, c'est bon. Ouais, c'est bon. Je pense que c'était toi qui t'as out. Non, non. Médic! Et non, y'a personne. Ouah, out réplique. Au fond à droite. Out. Ah. Désolé. Je me rapide quoi. Aussi. Je vais pour la blague. Et désolé. Tu vas où? Camo, camo. C'est bon. Non, c'est un autre. C'est bon. T'es où? Bien joué les gars. Vite. T'es ma lumière. T'es sale. Contact. T'es prêt? Contourne. Pardon. Putain, porte, porte, porte. Tu l'as?